Kulawarga majanten patut ngicén tuntunan majeng pianakipun saking alit. Tuntunan sané kaicén boya ring peplajahan kémanten, nanging mangda taler ngeninin indik parisolah sané patut. Pendidikan moral majanten patut kaicén saking alit saha mabuat pisan kawéntenanipun santukan rikantuné alit dangan kaicén tuntunan. Yéning saking alit sampun katitenin becik, risampuné kelih majanten taler prasida maparisolah sané becik. Pamarginipun patut dabdab alon, santukan durung samian parindikan prasida karesepang i pianak. Yayah rena mangda uning sapunapi pabuat i pianak, mangda nénten iwang sajeroning ngicén tuntunan. Sapunapi prasida ngicén conto sané dangan karesepang i pianak. Mapaiketan sareng parindikan punika, Ketua Peradah Bali Ida Ayu Made Purnamaningsih maosang, antuk tuntunan sané becik, sinah jagi mawasana becik majeng parisolah anak alit. Anak alit prasida uning sané patut kalawan iwang. Jika nilai-nilai ajaran agama ataupun nilai moral, budi pekerti sudah tertanam dan teredukasi di dalam dirinya, saya yakin itu akan membangun karakter yang baik dari anak tersebut. Jika karakter anak tersebut telah terbangun, saya yakin dia akan bisa membedakan mana hal-hal yang patut untuk dilakukan dan mana hal negatif yang tidak boleh untuk dilakukan. Jadi, perlu peran dari orang tua, peran dari lingkungan sekolah, ataupun peran dari lingkungan masyarakat itu sendiri untuk bisa saling bersinergisitas. Bagaimana kita bisa memberikan edukasi, menginternalisasi nilai-nilai agama dan nilai-nilai budi pekerti itu ke dalam diri pelajar itu sendiri untuk terhindar dari segala hal-hal negatif. Parisolah ngajiang kawéntenan anak siosan utawi saling menghormati pinaka silih tunggil pendidikan moral sané dahat mabuat saha patut katumbuhang saking alit. Pabinayan sané wénten majanten prasida katampénin becik. Parindikan-parindikan sakadi puniki sané patut katumbuhang ring anak alit, mawinan prasida nganutin kawéntenané ring pasiakaranan.